जो वीडियो देखी हो भाई, ये बंदा क्या बता रहा, माइक्रोवेव करा हुआ खाना कितना जहरीला हो जाए बंदे वास्ता। ये देखियो भाई, माइक्रोवेव में पानी गर्म कर लें जे कई दिन 5-4 दिन और पेडे में दे दें, पेडे का नाश मार दे, स्कैका घेर दे उसनों। ये बंदा यही बात बता रहा भाई, इसी करके मानू माइक्रोवेव वाला खाना खाना नहीं चाहिए गर्म करा हुआ, या फिर पानी नहीं पीना चाहिए, या फिर बना कॉफ़ी पी लें जिस तरह बंदे और भी कर दिए रहा मान ले। ये चीज़ करनी नहीं चाहिए, हमारे वास्ते जहर है। यो रॉकफेलर वाला ने चलाया हुआ सब कुछ एजेंडा, ये माइक्रोवेव वाला सिस्टम है। इन चीज़ों के बारे में पहलियों तत्त कड्ढे हुए हैं इन्होंने, इस करके चलाया हुआ जिससे मानवता को नुकसान हुआ। इनकी दवाइयाँ भी कहाँ और पैसे पीछे ही है प्रणाली। इनकी यहूदियों की जो भी किताब है उसके अंदर इनका यो मानना भाई, परमात्मा दुष्टां बातें पैसा इकट्ठा करके न्यायिया नू दे देगा भाई। ये तो न्याय करने वाले ये बन गए, हम बन गए दुष्ट। इनका यो मानना थड़ेगा। इसी करके भाई ध्यान ते रहो, पहला जानकारी कढ़ लो हर चीज़ की, फिर अपना यूज करो भाई। Most people have microwave ovens in their house and cook a lot of food that way. Is that good? It's the best way to kill yourself, really fast. You can even do a test. Microwave water, and you have your flower pots, 2 flower pots with the same flower, bought at the same shop. And one you water with regular water, and the other you water with microwave water. The one you water with microwave water is dead in 3 to 7 days. Dead. Not minusculely grow. No, it's done. Then the military started to get food faster warmed up for our military. They tried microwave food. After 3 days they had to stop because everybody was throwing up, dizzy and nauseous. The microwave is basically destroying every food value that's in the food and turning it into a toxin. So everything out of the microwave is highly toxic. And the food value is completely zero. So it doesn't really matter if you have a bowl of vegetable soup that you warm up in the microwave oven or if you eat cardboard. It makes no difference because the food value is not there anymore and it also becomes toxic.